hal nyang menyangkut hak udeb bansa Aceh, ateueh tanoh pusaka, ateueh tanoh ié, ateueh kedaulatan bansa Aceh. Nyan kheueh konsep daripada GAM independen. Dasar nyoe kheueh, uroe nyoe lôn nyatakan droe, Presiden Aceh GAM Independen mengeluarkan sikap sebagai berikut. Satu, lôn, nan lôn, Sufaini Usman Syeki, atau yang disebut Syeki GAM, menyatakan diri uroe nyoe sebagai Presiden Aceh GAM Independen. Tertulis dan tertanda. Dua, GAM Independen menolak semua pembentukan negara Aceh di pengasingan atau disebut nyang seulama nyoe ka tadeungoe-tadeungoe nyan mandum ilegal. Ki Ageng Rangga Sasana, petinggi Sunda Empire, akhirnya bertekuk lutut di hadapan hukum. Ia sudah berganti seragam dari pakaian kebesaran kekaisaran yang diagung-agungkannya ke seragam tahanan Polda Jawa Barat. Sebelumnya, Rangga dijemput penyidik Polda Jawa Barat dari Tambun, Kabupaten Bekasi. Ia tiba di Mapolda Jawa Barat Selasa malam, masih menggunakan seragam kebesarannya. Rangga masih memiliki keyakinan besar akan kekaisarannya. Saya dalam hal ini mewakili kekaisaran, di mana saya sebagai sekjen, Sekretaris Jenderal The Harry Seventeen, perlu dunia juga tahu semuanya bahwa di sinilah tata letak bahwa NKRI ini ingin lebih maju. Ya, kita akan sokong bahwa pada posisi The Harry Seventeen, lalu kemudian pada waktu nanti tanggal 15 Agustus 2020, kesemuanya internasional akan datang ke sini, itu benar adanya. Jadi, untuk ini kejelasan bahwa simpang siurnya sejarah kita bisa maklumi ya oleh masyarakat semuanya juga. Namun ini sesungguhnya bahwa tata letak bahwa terkait dengan proses adanya keberadaan Sunda Empire perlu diketahui semuanya bahwa dunia ini milik Sundaland yang terbagi atas enam wilayah itu dari dinasti ke dinasti. Yang terakhir pada dinasti yang mewarisi 100% adalah Sri Paduka Maharaja Prabu Siliwangi, yaitu dinasti Pajajaran Siliwangi. Kami pengacara, Pak. Tanggapannya, pengacara, pengacara kuasa saya hukum, kuasa hukum. Ada, ada. Jadi dari Sekolah Tinggi Iblam, ya, melalui bahwa kasus ini memenuhi unsur pidana sesuai di dalam pasal 14 dan atau pasal 15 Undang-Undang Nomor 1 Tahun 1946. Barang siapa dengan menyiarkan berita atau pemberitahuan bohong dengan sengaja menerbitkan keonaran di kalangan rakyat, dihukum setinggi-tingginya 10 tahun. Kemudian menetapkan Uroe nyoe tanggai 25 buleuen 3 2022, tanyatakan sikap geutanyoe bersama-sama. Semoga mandum bangsa, bangsa internasional, bangsa lokal, bangsa nasional harôh jipaham peusoalan Aceh uroe nyoe ka 17 thon ka meuawo-awo, hana lé lagée harapan, hana lé lagée cita-cita bangsa, hana lé lagée nyang ka geumeujanji, hana lé lagée ka geubaiat, nyan mandum ka jiplueng jiôh lagoena. Nyoe kheueh masalah rayeuk lagoena nyang peureulée uroe nyoe lôn peusampoe bak thon 2022 nyoe, bahwa bangsa Aceh wajéb cok tindakan. Bangsa Aceh wajéb bergerak bersama-sama. Bangsa Aceh nyang hana tamong lam partai politik, nyang hana tamong lam sistem pemerintahan, nyoe kheueh bansa Aceh nyang beutôi-beutôi bansa Aceh nyang lagée turun-menurun dari masa indatu geutanyoe. Nyoe nyang peureulée lôn peutrang keupada droeneuh. Lôn lakée watée bak droeneuh akan geutanyoe peugét pernyataan sikap. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saleuem peumulia sabe-sabe dari lôn keu u mandum aneuëk bansa Aceh ban sigom donya. Kru seumangat keu droeneuh. Hana keucuali nyang di luwa nanggroe, di neugara Australia, Denmark, Kanada, Jepang, Asia Tenggara u mandum, dan nanggroe Amerika, pat mantong droeneuh tinggai uroe nyoe. Alkhusus bansa lôn nyang na di dalam nanggroe uroe nyoe, nyang saban-saban tateupeue keuadaan Aceh uroe nyoe. Sangat meurib-rib ié mata teuh, hana lagée harapan nyan ka sabe lôn sampaikan di setiap video. Dalam pernyataan sikap, lôn jelaskan dilée bacut nyang ka lôn tuléh, seumoga nyoe beumeuarah dan beujeulaih dideungoe bék meubalot-balot. Lôn Teungku Syeki, ateueh nan pribadi dan meuwakili dari u mandum bansa Aceh bansigom donya nyang mantong fokus teuhadab ideologi Aceh Merdeka, nyang mantong independen, dong beukong lagée teupula, dan nyang hana tamong dan peukong huköm-huköm peunjajah dan huköm-huköm sistem peungkhianatan nyang seumaken jipeukong uroe nyoe di Aceh. Nyoe kheueh geutanyoe hana tatamong di dalam nyan. Geutanyoe taseubut nyoe kheueh GAM independen, GAM nyang mantong dong timang bak garéh peujuangan sisuai deungon amanah indatu. Nyoe neuingat uroe nyoe harôh teugas, harôh jeulaih tasampaikan. Toh GAM independen? GAM independen yaitu TNA GAM dan TNA inong balée, para teungku-teungku dayah, ulama muda, ulama tuha, serta para mahasiswa di pat mantong, serta para penerima suaka politik di luwa nanggroe. Droe-droe nyoe kru seumangat, droe-droe nyoe kru seumangat. Bék na nyang peusalah suaka politik, kareuna seulama nyoe hana geutuoh beurgeurak. Gohlom na lagée harapan, gohlom na lagée sistem wali. Kiban cara tapeusalah ureuëng-ureuëng suaka politik? Han jeuet tapeusalah ureuëng suaka politik, kareuna uroe nyoe nyang teujadi di luwa nanggroe adalah seumaken meulet-let keupeuntengan pribadi dan keulompok. Nyoe harôh lôn peuteugas uroe nyoe. Dan konsep geurakan GAM independen adalah lagée konsep almarhum Teungku Syik Hasan di Tiro bersama Teungku Abdullah Syafi'i dan rakan-rakan para kabinet-kabinet nyang ka lheueh geubeuntuk oleh wali pada awai. Nyan kheueh GAM independen. Keukuatan kontrol teuhadab sigala hal nyang meunyangkot hak udeb bansa Aceh, ateueh tanoh pusaka, ateueh tanoh ié, ateueh keudaulatan bansa Aceh. Nyan kheueh konsep daripada GAM independen. Dasar nyoe kheueh, uroe nyoe lôn nyatakan droe, Presiden Aceh GAM independen mengeluarkan sikap sebagai berikut. Satu, lôn, nan lôn, Sufaini Usman Syeki, atau yang disebut Syeki GAM, menyatakan diri uroe nyoe sebagai Presiden Aceh GAM independen. Tertulis dan tertanda. Dua, GAM independen menolak semua pembentukan negara Aceh di pengasingan atau disebut nyang seulama nyoe ka tadeungoe-tadeungoe nyan u mandum ilegal. U mandum nyan ilegal. Bila pembentukan tanpa koordinasi dengan Presiden Aceh GAM independen dan atas pembentukan negara Aceh di pengasingan tanpa berdasarkan konsep yang pernah wali susun sebagai perjuangan sinambong indatu. Nyoe poin nyang keudua. Perjuangan sinambong indatu nakeuh saboh perjuangan berdasarkan sistem negara Aceh sinambong, yaitu A. Mendeklarasi diri sebagai tokoh revolusioner di Aceh dan melakukan upaya diplomasi dan upaya perang Nyan kheueh sistem pemerintahan seunambong wali nyang ka geubeuntuk. Nyan A. Keudua, membentuk konsep dan sistem kenegaraan deungon neuduek-neudueknya nyang leungkap. Na presiden, na perdana menteri, na meuntreuk-meuntreuk lainnya, dan na panglima prang, na pasukan, na seunjata, alutsista. Nyan kheueh nyang wali beuntuk. C, na lembaga internasional, yaitu Organisasi Pembebasan deungon nama ASNF sebagai organisasi internasional. Nyan ata wali beuntuk, kon ata pribadi. ASF kon ata pribadi, kon ata keulompok. Nyan saboh tuboh, one body, one mission, one leader. Jadi saboh tuboh, saboh peumimpin, saboh misi. Nyan nyang geulakukan oleh wali seulama nyoe. Jadi bék ba-ba AS ateueh nama keulompok. Bék ba-ba meunganggap AS nyoe milék keulompok. Han jeuet tateurimong oleh bansa Aceh. Maka GAM independen menyatakan sikap deungon teugas kali nyoe. Han jeuet moyang-moyang lé. Ka abéh hék bansa Aceh preh di dalam nanggroe. Hana meupeucap peue nyang ka teujadi di luwa nanggroe. Maka bék sampai nyoe teujadi. Nyoe kheueh maksud lôn. Bék salah muphom. Lhée, GAM independen mencabut hak menyatakan diri sebagai GAM Perjuangan Aceh Merdeka bagi mantan TNA GAM dan inong balée nyang ka tamong di dalam sistem pengkhianat dan nyang ka tamong dalam sistem penjajahan, yaitu karena dalam sistem pemerintah sambong jaroe Indonesia, lagée gubernur, bupati, wali kota, DPRA, DPRK, DPD RI, dan mandum dalam bentuk sambong jaroe Indonesia. Karena dalam konsep ideologi Aceh Merdeka hareuem sebagai berikut. A, hormat merah putih hareuem. B, hareuem mita keureuja bak RI. C, hareuem teurimong peurintah daripada bansa laén. Nyan konsep ideologi Aceh Merdeka. Nyoe na jeulaih. Peuet, GAM independen menyebut penjajah dan pengkhianat saban-saban bahaya di Aceh. Malah leubeh bahaya dari penjajah. Arti jih pengkhianat leubeh bahaya dari penjajah. Dan pengkhianat dan penjajah datang dari bansa droe, bansa Aceh. Uroe nyoe pengkhianat dan penjajah uroe nyoe nyang menjajah bansa droe, nyang khianati pun bansa droe. Nyoe harus neupaham. Limong, GAM independen meminta u mandum bansa Aceh bansigom donya untuk menolak piléh gubernur, bupati, wali kota, DPRA, DPRK, DPD RI pada pemilihan pilkada, pileg tahun 2024, khusus bagi mantan TNA GAM dan inong balée nyang ka meusumpah deungon ideologi Aceh Merdeka. Nyoe jeulaih. Pakon harus ureuëng nyan tok? Karena awaknyan nyang khianati harus tabi saboh peungadilan rakyat teuhadap ureuëng nyan. Nyoe harus jeulaih, bék salah peungeurtian. Pakon? Karena awaknyan ka meunari-nari ateueh peunderitaan bansa Aceh. Karena awaknyan ka meumangat-mangat droe ateueh peunderitaan bansa Aceh. Uroe nyoe awaknyan ka digantoe ideologi Aceh Merdeka keu otonomi. Maka bagi awaknyan harus tabi peungadilan dilée saboh periode. Baru keumudian lheueh nyan geutanyoe akan tapike lom kiban nyang leubeh jroh. Lhée boh, lagée nyan mantong pernyataan singkat limong boh poin penting nyoe harôh neupaham untuk neudeungoe keumbali, beumeuarah dan beujeulaih. Tertanda Presiden Aceh GAM independen, Sufaini Usman Syeki atau Teungku Syeki GAM bertanggung jawab ateueh rilis nyoe, ateueh pernyataan sikap nyoe, peue mantong risiko ateueh pribadi lôn, lôn tanggung jawab, dan u mandum bansa lôn uroe nyoe harus bersatu padu dalam melawan setiap penjajahan, setiap pengkhianatan, dan setiap kezaliman di Aceh dalam bentuk peue mantong. Nyoe nyang peureulée lôn sampaikan. Jadi, pernyataan sikap ka lheueh lôn baca uroe nyoe. Jadi, baru kemudian lôn sapa-sapa ureuëng droeneuh lagée biasa. Kru seumangat bansa lôn, bansigom donya, lagée nyang ka lôn peugah di dalam pernyataan nyoe, pakon kemudian lôn peugét pernyataan kreueh lagée nyoe. Uroe nyoe soe mantong di luwa nanggroe nyang menyatakan droe untuk peumimpin-peumimpin rayeuk nyoe, keutika hana meukoordinasi deungon GAM independen, maka nyan ilegal. Gohlom jeuet tasampaikan. Pakon lôn sampaikan? Karena GAM independen uroe nyoe berada di Aceh. GAM independen mewakili pada bansa Aceh. GAM independen mewakili pada TNA GAM, TNA inong. GAM independen mewakili soe mantong bansa Aceh mantong glong timang bak garéh peujuangan Aceh Merdeka. Nyoe ka jeulaih pernyataan jih uroe nyoe. Jadi bék meuayang-meuayang di luwa nanggroe. Bék peugét lé bak papeuen tuléh u bubé raya peumimpin rayeuk, tapi seumeuntara hana meujalankan lagée sistem, lagée konsep nyang wali peujak. Maka ka lheueh lôn peugah, konsep wali peujak adalah na kheueh deungon sistem negara, na kabinet, na presiden, na wali, na panglima tertinggi, na panglima prang, na pasukan, na alutsista. Nyan mandum ka lheueh geulakukan wali. Keutika ureuëng nyoe di luwa nanggroe peugah droe ini, peugah droe itu, kemudian hana meulakukan lewat sistem negara, hana seunambong peujuangan daripada indatu, maka ilegal. Hanjeuet deungoe, meusidroe pun hanjeuet deungoe. Maka tarek diri nyang ka lheueh deungoe-deungoe nyoe, tarek diri dong dilée dalam GAM independen geutanyoe mandum bansigom Aceh. Karena persoalan Aceh, persoalan perjuangan Aceh kon bak ureuëng luwa nanggroe, na kheueh bak ureuëng dalam nanggroe secara nyata. Nyoe harôh lôn peunyata uroe nyoe. Kon berarti hana peureulée ureuëng luwa nanggroe, peureulée, tapi harôh jeulaih konsep jih, harôh jeulaih cara beurgeurak jih. Bék asai ka na nan beubé raya, peureulée beucatat dalam seujarah, hana dipeureulèekan oleh bansa Aceh uroe nyoe. Nyang peureulèe bansa Aceh uroe nyoe harôh jeulaih konsep peurgeurakan jih, harôh sisuai deungon sinambong wali. Nyoe nyang peureulèe geupeugah. Kareuna ka lôn peugah, wali geutinggai dua boh peukara. Nyang saboh sistem neugara sibagai sinambong indatu nyang ka lheueh tajalankan oleh tanyoe 29 thon atau 30 thon nyang lalu sigohlom cok damé. Keudua, wali geutinggaikan ASLF. Geutinggai ASF. Walaupun dalam peurjalanan mandum peureuté nyang cok-cok damé nyoe mandum dipeupak luyak mandum dua sistem nyoe. Namun, ASF bagah bangkit, dibangkitkan kembali, dihidupkan kembali, kembali berjalan secara sah secara internasional. Tapi, dalam pelaksanaan, dalam perjalanan, gohlom na perubahan lagèe taharap, gohlom na perubahan lagèe, pakon? Pakon? Karena ka lheueh takalon uroe nyoe, seakan-akan ASF nyoe jadi milik pribadi, milik kelompok, dan seterusnya. Maka, ketika ASF nyoe gohlom dalam sistem negara, maka akan pincang. Akan lagèe pesawat hana sayeuep, lagèe pesawat hana leungkap sayeuep. Nyoe nyang akan teujadi uroe nyoe. Maka ketika ureuëng-ureuëng droe di luwa nanggroe menyatakan droe untuk melanjutkan perjuangan Aceh merdeka, harus berdasarkan sistem konsep wali. Meuhan, tinggalkan haba-haba merdeka di luwa nanggroe. Bah kamoe pike di dalam nanggroe nyoe. Karena perjuangan wali berangkat dari dalam nanggroe, kon dari luwa nanggroe. Perjuangan wali berangkat geubentuk sistem berdasarkan ijma dan irsyad para ulama. Maka uroe nyoe lôn harôh peunyata deungon teugas uroe nyoe. Ka habéh keusabaran. Até-até komunikasi selalu dilecehkan, disepelekan mandum aneuk bansa. Dikira perjuangan nyoe milik kelompok. Habéh cara ka teubeuntuk, taajak beusama. Hana pamit, hana sapeue, langsong meuninggalkan. Lagèe sang gob hana yum dum. Uroe nyoe peungkhianat wajéb lawan di Aceh. Wajéb lawan peungkhianat di Aceh. Dan hana kalah wajéb lawan para ureuëng-ureuëng di luwa nanggroe uroe nyoe nyang peugah droe-droe peumimpin rayeuk, tapi hana geujalankan konsep wali, nyan leubeh beubahaya daripada peungkhianat uroe nyoe. Nyoe harôh neudeungoe, harôh leubeh beubahaya daripada peungkhianat uroe nyoe. Karena awaknyan dipeulalée-peulalée, dipeupanyang-panyang watée. Seumoga ureuëng Aceh nyoe beuhabéh ideologi Aceh Merdeka uroe nyoe. Jadi bék kamoe ayang droe keuh, ka kubiarkan seulama nyoe kukalon, kudeungoe. Mandum hana meuboh yum gob, sang-sang cit keulompok droe nyang hebat, sang-sang keulompok droe nyang leubeh pantas.